No peb tuaj xi ntawm lub zos Xaiv Khau na. Tuaj xi ntawm lub luag ntxhais yom. Es thov txim ntsis yom, es koj puas paub es nug koj npe yom? Ok, es koj hu cas no? Koj hu cas? Txab. Xeev tsi? Txiab xeev Vaj yom. Zoo siab no tuaj txog ntawm Xaiv Khau paub nej yom. Peb tsis nyob no, peb nyob deb deb tuaj tab sis ntsib zaj plawg li os. Cov hluas tub hluas ntxhais ntawm Xaiv Khau xij les paub nej yom. Es koj ne koj hu cas? Hu Neeb, xeev tsi? Los, nej nyob zos nyob twg? Neeb xeev Vaj. Xyoo muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Zoo siab tau pom koj yom. Nej puas muaj leej twg kam nrog peb pov pob?